Belai belai kia hambai maro joto khapang ni takuk tai Takhuk song sini rangsak ni Tiprasa ni joto warrior sok no Mia 9 September 2025 9 September no 1949 ni year so sini Indian government by Tiprasa kingdom marsuk mani sal as halo sung jantar montoro sini Sri David Mura Singh borong ganang Sri David Mura Singh boni pedal yatra ni Paimani pore 2500 kilometers Agartala to Delhi pedal yatra khayei sopai mia sung aro jantar mantoro sitting demonstration khlaijakha sitting demonstration khlaijak mani pore haino hai tini a sitting demonstration khlaimani pore ang on behalf of him prime minister office ang phai sopakya tai home minister office ang phai sopakya prime minister office phai ang memorandum submit khlaikya Norok nukhana sini PMO ni memorandum jehetu o jagao blai sensitive area tai just miano vice president ni election mani bagai sudo ano simi allow khlaijakha o jagao hapna ni bagai so angoro ni bising ni bongni prime minister office ni bororo koi malai ang memorandum submit khaikya tai home ministry ni hoite bos memorandum submit khaikya basically tinta agenda no tei sino memorandum do submit khlaijakha point number 1 hangke जे तिप्रासा एकॉर्ड एबा तिप्रा एकॉर्ड 2024 नि 2 मार्च साइन खालायजाकमानि आबोनो दाक्ति खाय इम्प्लिमेंटेशन खालायना बागै ताइ पॉइंट नंबर 2 हंका इलीगल इमाइग्रेंट्स जे बांग्लादेश ताइ म्यांमार रकनि फाइने रकनो पुइला डिटेक्ट खालायनाय बोनि वोटर लिस्ट नि डिलीट खालायना आबोन परे डिपोर्ट खालायना नि बागै पॉइंट नंबर 3 हंका ग्रेटर तिप्रालैंड आर्टिकल 3 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नि जे आइन नि मुताबिक जों kaisa statehood demand san tongmani or tinta point no tuino sung tini memorandum ya farjakha tai borong ni official ni thani blai positive response no manjakha I hope government of India abono serious note khlaino sini o dabi rokno borok che thori nainai tai dakti khai runai hinai no sung asa narago haisi blai blai ke hambai